Croeso cynnes i chi gyd. Croeso i chi sy'n ymuno hefo ni adra hefyd. Un gwasanaeth ni bore yma. Cyfla newydd eto heddiw i ni ddiolch i'r arglwydd am pwy ydi o, i wrando ar ei air ac i foli Duw hefo'n gilydd. A mae o dydy, mae o yn rhywbeth i ni ddal gafal arno fo, achos mae'n hawdd i ni fynd i rŵtin, di syl ydi beth ni'n neud fel arfer, ond mae o'n rhywbeth syfrdanol deud bod ni'n gallu addoli y Duw byw hefo'n gilydd bore yma. Achos be mae Iesu Grist wedi wneud, bod Iesu Grist trwy farw ar y groes wedi rhoi yr hawl i bawb sy'n credu allu dweud bod ni'n blant i Dduw achos i ras ei gariad o. Chydig bach o gyhoeddiadau i mi gofio deud nhw wrthych chi. Gyda ni astudiaeth heno yma trwodd yn stafell gyfarfod am 6, a da ni'n mynd i fod yn trafod y greadigaeth a cyfrifoldeb y Cristion wrth feddwl am y greadigaeth heno. Mae o'n rhywbeth da ni'n clywed lot o negeseuon gan y byd ynglyn â sut ydyn ni fod. Da ni heno mynd i ystyried be mae'r Beibl yn ei ddeud ynglyn â'n cyfrifoldeb ni drost y greadigaeth. Nos Fercher eto yma yn y stafell gyfarfod, mi fydd gennym ni gyfarfod gweddi am 7:30, a wedyn clybiau nos Wener hefyd. A wedyn bore dydd Sul nesaf, rhyw fath ag arfer, bydd gennym ni ysgol Sul ar yr adegau arferol, a wedyn Gwasanaeth Cymyn yma am 9:10. Unrhyw beth arall? Na? Na, gwych. Dwch ni weddio i ni ddechrau'n gwasanaeth. O arglwydd ein Duw, da ni yn dod ata ti y bore yma. Fel ac yr ydyn ni, yn cydnabod arglwydd yn gwendid, yn gofyn ar ei ti fod ar waith yn rymus yn yn plith ni. Da ni'n dyheu o Dduw am gael profi o agosrwydd pwy wyt ti, trwy Iesu Grist wrth i'r ysbryd glân fod ar waith. Da ni isio i bob peth da ni yn ei glywed effeithio yna ni. Da ni isio clywed gair o'r nef bore yma. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di am dy fod ti'n gweld yn cyflwr ni, y byddi di yn trigarhau, y byddi di yn helpu ni. Arglwydd, da ni'n isio mynd o yma wedi anghofio pob peth. Da ni isio mynd o yma wedi cael yn adfywio, wedi cael golwg newydd ar pwy ydi Iesu Grist i ni. Fel bod yn bywyda ni yn cael yn newid, bod ni'n cael yn adnewyddu wrth i ti fod ar waith yna ni. Felly bendithia yn gwasanaeth ni, bendithia ni draw yn yr ysgol Sul hefyd, arglwydd gnad y waith yn plith ni, sgweli di fod yn dda, wrth i ni gyflwyno'r cyfan i ti, yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i gannu dwy emyn yn syth ar ôl ei gilydd, ond cyn hynny da ni'n mynd i ddarllen darn o Salm 106. A mi fydd y salm yma yn ffitio mewn hefo be fyddwn ni yn meddwl amdano fo nes ymlaen yn y bregaeth ac yn y darlleniad o Habacuc. Salm 106, da ni'n mynd i ddarllen y ddwy adnod yma, ac yna chunk o ganol y salm, lle mae'r salmydd yn sôn am beth sydd wedi digwydd yn hanes pobl Dduw. Ac felly'r thema ydy bod ni'n cofio be mae Duw wedi wneud. Iawn? Tidwch ni godi ar yn traed, mi ddarllenwn ni'r salm, ac yna mi awn ni mewn i foliant efo'n gilydd. Felly Salm 106. Molwch yr arglwydd, diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Pwy all dreithi gweithredoedd nerthol yr arglwydd, neu gyhoeddi ei holl foliant? Pan oedd ein hynafiaid yn yr aifft, ni wnaethant sylw o thryfeddodau, na chofio maint dy ffyddlondeb, ond gwrthryfela yn erbyn y goruchaf ger y môr coch. Ond gwaredodd ef hwy mwyn ei enw, mwyn dangos ei rym. Ceryddodd y môr coch ac fe sychodd trwy'r dyfnder fel pe trwy'r anialwch. Gwaredodd hwy o lawr rhai oedd yn ei casau, a'i harbed o lawr gelyn. Ceiodd y dyfroedd am ei gwrthwynebwyr, ac nid arbedwyd yr un ohonynt. Yna credasant ei eiriau,
a chanu mawl iddo. Ac felly wrth i ni feddwl pwy ydy yr arglwydd da ni'n addoli, be mae o wedi wneud, da ni'n mynd i ganu clod hefyd. Fenaid cod, bendithiad y greawdwr, ef yw darglwydd, ef dy gyfaill triw. Araf i ddig, cyfoethog mewn trigaredd, mola dy geidwad Iesu. Wrth i ni ddifoli di, da ni'n gofyn am dy gymorth di i sylweddoli be sy'n wir oherwydd aberth mawr Iesu. I sylweddoli arglwydd mor dywyll mae pethau'n gallu bod rwan, y byddwn ni rhyw ddydd yn cael dy weld di fel wyt ti. Arglwydd, byw ha yn mawl ni. Helpa ni i allu deud fel y salmydd bod ni am roed yn enaid i ti'n enaid ni dy fendithio di, a mae ti sy'n heiddi yn holl glod a'n mawl ni. Amen.
Wel, da ni'n mynd i droi at lyfr Habakkuk efo'n gilydd bore yma. A da ni'n mynd i orffan yn cyfres ni ar Habakkuk. Felly mae'r darlleniad yn dod o'r benod ola, y drydydd benod, a mae Gwenno am ddarllen ni. Habakkuk 3, gweddi'r proffwyd Habakkuk ar Sigionoth. O arglwydd, clywais y sôn amdanat, a gwelais dy waith o arglwydd. Adnewydda ef yn hanol y blynyddoedd, datgifia ef yn hanol y blynyddoedd, ac yn dylid cofiad rigaredd. Y mae Duw yn dyfod o Teman, a'r sanctaidd o fynydd Paran. Y mae ei ogoniant yn gorchuddio'r nefoedd, a'i fawl yn llenwi'r ddeiar. Y mae ei lewyrch fel y wawr a ffelydrau fflachio o'i law, ac yno y mae cyddfan ei nerth. A haint allan o'i flaen, a daw pla allan ar ei ôl. Pan saif, y mae'r ddeiar yn ysgwyd. Pan edrycha, gwnair cenhedloedd grynu. Rhwygyr y mynyddoedd hen a siglir y bryniau oesol. Llwybrau oesol sydd ganddo. Gwelais bebyll cusan mewn helbyl a llenni tir Midian yn crynu. Yr wyt yn ddig wrth y dyfroedd arglwydd, a i'w dylid yn erbyn yr afonydd a thigder at y môr. Pam wyt marchogaeth dy feirch ar gerbydau i fuddugoliaeth. Y mae dy fwa wedi ei ddarparu a'r seithau'n barod i'r llinyn. Yr wyt yn holli'r ddeiar ag afonydd. Pan wel y mynyddoedd di, feidi'r dynir, ysguba'r llifddyfroedd ymlaen, taranna'r dyfroedd a chodi ei ddwylon uchel. Saif yr hael a'r lleiad yn ei lle, rhag fflachiadau dy seithiau cyflym, rhag llewyrch dy weiwffon disglair. Mewn llid yr wyt yn camu dros y ddeiar, ac mewn dicder yn mathru clanhedloedd. Ei allan i waredu dy bobl, i waredu dy eneiniog, dryllu dy ddrygionus i'r llawr, a dinoethi'r sylfaen hyd at y graig. Trywenu a ddweif ffyn bennau'r rhyfelwyr, a ddaeth fel corwynt i'w gwasgaru, fel rhain llawenhau i lyncu'r tlawd yn ddirgel. Ansethri'r môr a ddfeirch, y mae'r dyfroedd mawrion yn ymchwyddo. Clywai Sinai a chynhyrfwyd fy ymasgaroedd. Crynaf yng ngwefusau gan y sŵn. Pan ddaw pedrad i'm hysgyn a gollym fy nhraed danaf, disgwyliaf am i'r dydd blin wawrio ar y bobl sy'n ymosod arnom. Nad yw'r ffygysbren yn blodeuo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwyn ffrwyth. I'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd. Ac i'r praidd arfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidau. Eto, llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen haf yn yw fy iachawdwriaeth. Yr arglwydd yw i fy nerth, gwnaf yn rhaid yn ysgam fel ewig, a phar i'm rodio yn yr uchelfannau. Diolch. Blant, ydych chi eisiau dod ymlaen? Sut ydych chi? Ydych chi iawn? Da, iawn. Mae gen i gwestiwn i ofyn i chi. Cwestiwn ydy, ydych chi'n hoffi bloda? Rhai. Sgyn ti hi ffifr? Ti ddim yn licio bod yn agos at bloda felly? Call. Wan ta, os ydych chi yn hoffi bloda, dwi eisiau chi ddeitha fi be di hoff flodyn chi. Iawn? Os ydych chi'n licio bloda, fe gyda chi'n hoff flodyn na fi? Hoff flodyn. Llia? Blodyn menyn. O, maen nhw ddal dydyn yn y cae. Un arall? Hoff flodyn. Be chi? Blodyn menyn ydi hoff flodyn chdi hefyd? O. Ie? Bysedd y cwn? O, mae hynna'n biws dydyn, mae hynna'n ddal. Dych chi'n gallu meddwl am fwy o floda? Ond ti'n licio nhw? O, mae hynna'n ddigon teg, dydy. Iawn, dwi'n mynd i ddangos llun blodyn i chi. Oce, gwan i. Clych y gog. Ie, mae hynna'n ddal, yndyn? Elin? Bloda hael, mae hynny'n dal ofnadwy, dydyn?
Wel, o'n i'n gobeithio fes yna rwy'n yn cyrraedd Cennin Pedr ar ryw bwynt. Achos os gan i'r llun nesaf, ydych chi wedi gweld pobl yn edrych fel yma o gwbl? Pam maen nhw'n gwisgo fel yma? Ie ba, Aran? Ti'n hollol gywir. Blodyn da ni yn tueddu i gysylltu hefo Cymru ydy Cennin Pedr, a dyna pam maen nhw yn edrych efo gwynebau melyn, ond be arall maen nhw'n gafel yno fo? Mae'r ddwy ohonyn nhw yn gafel mewn rhywbeth sydd efo Cymru yno fo. Chi? Dim cweit cennin. Pam ddech chi'n meddwl bod gennyn nhw Gennin Pedr a Cennin? Ti'n gwybod Cennin? Ti'n hollol gywir. Mae o ers blynyddoedd lawer wedi bod yn symbol o Gymru. Gewch chi ofyn i Eirin, ond dwi'n meddwl na'r hanes ydy bod na ryw frenin Cymreig rhywdro wedi deud wrth i filwyr, gwisgwch chi gennin achos bod na ddigon ohonyn nhw gwmpas, a fydd pawb yn gwybod na Cymru ydych chi. Iawn, dyna ni un blodeuyn sydd yn symbol ac yn atgoffa pobl Cymru o rhywbeth. Da chi'n gwybod be ydy y blodyn nesaf? Mae gennym ni lun ohono fo. Daniel. Pabi coch. Pam mae pobl yn weithiau yn gwisgo pabi coch ar amser arbennig o'r flwyddyn? Chi'n gwybod, Aran? Ti'n iawn. Dyna ni. Ar ôl yr rhyfel byd cyntaf, oedd yna lot fawr iawn o bobl wedi marw yn y rhyfel byd cyntaf, a lle oedd y brwydro, oedd yna gau o babi coch. Ac felly ers hynny, mae'r pabi coch, y blodeuyn yma, wedi bod yn symbol i atgoffa i ni gofio am bobl sydd wedi marw mewn rhyfelaeth. Ydy Cristnogion yn gorfod gwisgo blodau i gofio beth? Na, ie, dyn nhw ddim, jyst gofyn o'n i, i weld os ydych chi rhag ond bod chi'n meddwl. Da ni ddim yn gewch chi wisgo blodau, os ydych chi isio. Ond, does na ddim blodeuyn sydd yn helpu Cristnogion i gofio pethau pwysig, nag oes? O, mae yna rhywbeth. Aran? Y groes, sicr, weithiau mae pobl yn gwisgo croes fel mwclis, dydy, i atgoffa nhw o be mae Iesu Grist yn gwneud. Ond mi nath Iesu ddysgu i ddisgyblion be maen nhw fod i wneud i gofio y peth pwysig mae o wedi wneud. Mae'r adnod i fyny ar y sgrin. Chi'n cofio y swper ola oedd Iesu'n cael bwyd efo'i ffrindiau just cyn y groes, ac oedd o'n cymryd y bara a'r gwyn, a dyma ddudodd Iesu. Cymerodd dorth o bara, ac yna, ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thorri a'i rhannu i'w ddisgyblion, dyma fy nghorff, mae'r bara yn cynrychioli corff Iesu Grist yn marw ar y groes, sy'n cael ei roi drosoch chi, gnewch hyn i gofio amdana i. A dyna pam mewn capeli ag eglwysi ar draws y byd, da ni'n cael cymyn efo bara a gwyn, os gan i'r llun nesaf, i atgoffa ni, dyma ydy'r peth mae Iesu Grist eisiau ni gofio. Dyma ydy'r symbol byd-eang o gariad Duw, bod Iesu wedi marw ar y groes, mwyn i ni gael bod yn ffrindiau fo, mwyn i ni gael maddeuant ni sydd yn troi ato fo gan trystio yno fo. Felly fel mae Cennin Pedr yn symbol o Gymru, a mae y pabi yn helpu i gofio am bobl wedi marw, Iesu Grist yn deud, y cymyn ydy'r ffordd i ni gofio, a mae cofio yn bwysig ofnadwy i ni fel Cristnogion. Dyna pam, da ni'n gwneud cymyn dydd nesaf, a mis wedyn, da ni'n gwneud o yn gyson mwyn gwneud yn siŵr bod ni ddim yn anghofio pa mor fawr ydy cariad Duw, a pa mor gwbl allweddol i ni ydy Iesu Grist yn marw ar y groes. Felly tro nesaf ydych chi'n gweld Cennin Pedr, neu pabi, newch chi feddwl, mae hwn i fod i atgoffa fi o rhywbeth, ond i ni fel Cristnogion, y bara a'r gwyn a croes Iesu Grist ydy y peth yr ydym ni eisiau cofio trwy'r amser i atgoffa ni o gariad Duw. Iawn? Diolch i chi. Gewch chi fynd yn ôl i ista, a wedyn mi wnawn ni ganu emyn, a gewch chi fynd trwodd i ysgol Sul. Diolch i chi. Da ni'n mynd i ganu am yr arglwydd Dduw a pa mor ysblennydd ydi o. A sut mae hynny'n cael ei ddangos i ni yn Iesu Grist. Ysblander bren i nef,
Mawredd sy'n ei wedd, gadewch i'n lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau pyr, mae'n treiddio'r tywyll dir, sy'n crynu'n sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw. Dwch ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd i'n Duw, da ni yn rhyfeddu mor fawr wyt ti. Da ni'n diolch, arglwydd, yn bod ni wrth godi'n can o foliant i ti yn ymuno hefo'r llu nefolaeth. Arglwydd bod na dyrfa ddirifedi o'r saint yn deud sanct, sanct, sanct i'w arglwydd y lluoedd. Ac wrth i ni foli, arglwydd, da ni eto yn plygu, yn cydnabod dy fawredd di, ond yn cyffesu, o dad, mae'n mawl ni'n gallu bod mor brin. Da ni'n gallu teimlo mor ddiffygiol yn trio canu clod i ti. Dyna pam da ni'n pledio arna ti yn cynorthwyo ni trwy dysbryd glân, i gynhesu'n calonna ni, arglwydd i roi golwg newydd i ni ar dy fawredd di, ar pa mor helaeth ydy dy ras a dy gariad di tuag ata ni yn pechod yn Iesu Grist. Diolch o arglwydd. Diolch dy fod ti yn Dduw cyfiawn a sanctaidd eto wedi dangos y fath ras a thrigaredd tuag ata ni. A bod yr arglwydd Iesu Grist wedi amlygu hynny unwaith am byth, yn dod i'n plith ni, yn profi
erchylltra pechod wyneb yn wyneb ac oherwydd I fawr gariad yn mynd I groes Calfaria ein mwyn. Yn wynebu y gos beitha yna drosom ni, yn prynu maddeuant bywyd tragwyddol, yn prynu'r etifeddiaeth hyfryd yna nad os na neb ohona ni'n ei heiddi. Ond trwy ffydd yn Iesu Grist, yr ydyn ni'n cael ei derbyn hi yn rhad. Diolch Arglwydd. Diolch am y ddarpariaeth yna sydd yn hollol ddigonol ar ein cyfar ni. Faint bynnag ydy nhw oed ni, be bynnag ydy'r amgylchiadau da ni'n ei wynebu rwan, neu be bynnag a ddaw i'n rhannu. Da ni'n clodfori'r ffaith bod Iesu Grist yn ddigon. Ac Arglwydd, da ni yn wrth droi ata ti wrth wrando ar dair di bore yma, yn gofyn eto y byddi di'n rhoi goleuni I ni. Ond Arglwydd, da ni isio mwy na dim ond deall be mae dair di'n ddeud. Da ni isio I dair di fod yn air bywiol pwerus un bywyd da ni. Chdi sydd yn gwybod be da ni angen, chdi sy'n gwybod lle da ni wedi credu celwydda ac yn pwyso ar ei lunod yn hytrach na pwyso anna ti. Neud I felly, neud y gwaith sydd mond yn gallu digwydd wrth I ysbryd di fod ar waith, i'n argyhoeddi ni. I ddangos I ni lle da ni wedi bod yn crwydro I ffwrdd oddi wrtha ti. I ddangos I ni lle da ni ella wedi bod yn dibynnu ar yn cyfiawnder neu yn donia ni'n hunin yn hytrach na pwyso'n llwyr ar gyfiawnder Crist. Arglwydd, da ni'n gofyn felly y byddi di yn yn trin ni, fel ag yr wyt ti'n gaddo gwneud. Fel y bugail da sydd yn gwybod yn union pa fath o fwyd mae'r praidd angen, da ni'n gofyn y bydd dair di yn bwydo ni yn ysbrydol, nid yn unig heddiw, ond trwy'r wythnos sydd I ddod. Ac wrth I ni gael yn bwydo ar dair di, Arglwydd, da ni'n gofyn y byddwn ni wedyn yn cael yn cymell I rannu y gair hwnnw a phobl o'n cwmpas. Y byddwn ni'n derbyn hyder, ond y byddwn ni hefyd o Arglwydd yn fodlon I siarad efo ffrindiau, cydweithwyr, pobl o'r tîn yn dod â nhw i'n bywyda ni. Nid I ddangos yn clyfrwch ni'n hunin, ond I pwyntio nhw at yr Arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd wedi concro marwolaeth. Yr un sydd wedi symud yn pechod ni mor bell ac yma'r dwyrain o'r gorllewin. Felly rwy ti wedi gwneud Arglwydd Iesu trwy dy aberth mawr drosom ni. Helpai hynny fod yn ffynhonnell hyder I ni rannu y newyddion gorau erioed a phobl o'n cwmpas ni. Ac wrth I ni weddio Arglwydd y byddi di yn cynorthwyo ni, da ni'n gweddio'n llawer ehangach hefyd. Yn diolch I ti dros yr pythefnos dwytha yma sydd ydyn ni wedi cael clywed gan frodyr a chwiorydd o bob cwr o'r byd. Yn diolch I ti am y gwaith yr wyt ti wedi bod yn ei wneud trwy Pastor Singh yn yr India, fel ac yr ydyn ni Arglwydd ni'n chyfri hi'n fraint bod ni wedi cael clywed am dy waith di y mywyda yn ffrindiau ni y tair ddaeth o Henderson Hills yn Oklahoma at ni'n nos Wener. Arglwydd, da ni'n rhan o deulu rhyngwladol. Pobl yr wyt ti wedi dod yn un corff at ei gilydd, yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd, yn dibynnu ar yr un pen mawr yr eglwys. Pan ydyn ni o Arglwydd yn stryglo hefo rhywbeth yn bywyda ni? Pan ydyn ni'n digaloni ella yn gweld cyflwr Cristnogaeth yng Nghymru? Atgoffa ni bod dy waith di'n llawer mwy na dim ond yn profiad ni ohono fo. Ond eto, dy fod ti yn dduw sydd yn dragwyddol yn gweld y cyfan, ond eto mor bersonol yn dy gariad. Dy fod ti yn cymryd sylw o'r pethau lleia sy'n gallu bod yn pwyso yna ni. Diolch am yr adnod ono sydd yn atgoffa ni bod chdi hyd yn oed yn gallu cyfri sawl blewyn sydd ar yn penna ni gyd. A dy fod ti'n dad sydd yn trigarhau. Felly Arglwydd, bendithia. Bendithia dy bobl lle bynnag maen nhw'n cyfarfod y bore yma. Da ni'n gofyn am eneiniad ar Dafydd wrth iddo fo fod yn agor y gair yn Eglwys Bach.
ac yn gofyn y bydd yr ymgyrch maen nhw wedi ei chynnal yr wythnos dwytha yma wedi bod yn fodd i bobl ella feddwl am i cyflwr eu hunain am y tro cyntaf. Ac wrth weld a chlywed yr hyn gafodd i rannu yn ystod yr wythnos, yn dehead ni ydy bydd pobl yn dod i berthynas o'r newydd a'r arglwydd Iesu. Yr un fath da ni'n gweddio am Hafan fydd yn cychwyn ym Mryn y Groes, y bydd y criw yna yn cael ei adeiladu yn ei cariad tuag ata ti. A'i tanio ag angerdd i ddangos i cariad tuag at eraill wedi iddyn nhw fynd adra. Arglwydd Cliw yn gweddi ni, plis. Da ni'n gofyn dy faddeuant di am bob pechod a bai. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n gweddi a tawel personol i ti hefyd. Yn diolch y gellu di ragori ar hyd yn oed yn deisyfiadau ni. Cliw yn gweddi a ni felly. Wrth i ni ofyn y cyfan trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, wythnos dwytha, mi oedd na lot fawr iawn o sylw wedi cael ei roi i'r dathliadau neu'r coffau D-Day yn Ffrainc. Mae'n siŵr bod chi fel fi wedi gweld yr lluniau, y tameidia a'r newyddion am yr holl wleidyddion fuodd yna, y seremonia, ac yna y sgwrsia, yr hel atgofion am be ddigwyddodd ar y diwrnod hwnnw ar arfordir Ffrainc 80 mlynedd yn ôl. A nid yn unig da chi wedi clywed, mae'n siŵr, am be ddigwyddodd hefo'r coffau D-Day, ond da chi wedyn, mae'n siŵr, wedi dilyn y newyddion a clywed y ffys sydd wedi bod achos bod Rishi Sunak, mae'n debyg, wedi gadael yn gynnar. Wan, o'n i'm cweit yn dall be yn union oedd yr holl ffys, achos mi oedd o'na, mae yna lyniau honno fo yno yn y seremoni, ond mae'n debyg bod wedi gadael yn gynnar, ac achos bod ti'n gyfnod etholiad, mae yna pailon wedi bod, a pawb yn deud pa mor warthus oedd hyn. Ond dwi'n meddwl bod yr wythnos dwytha wedi dangos i ni unwaith yn rhagor pa mor ofnadwy o bwerus ydy cofio yr hyn ddigwyddodd yn y gorffennol. A'r bod y broses yna i ni fel pobl o gofio, unai yn bywyda'n hunin, neu yn hanes yn cenedl ni, mae yna rym neilltuol yno fo. A da ni'n gweld hynny gwell, neu gwaith yn dydyn. Y myd gwleidyddiaeth, y myd chwaraeon, mae yna Euros yn mynd i fod lenni, mae Lloegr yn yr Euros, felly da ni'n bownd o glwad rhywbeth am 1966, dydyn. Jyst yn digwydd, dydy. A mae o yn digwydd, dyna mae Lloegr yn ei wneud, ond mae gennym ni'n fersiwn yn hunin fel Cymru. Chybos, da chi'n gwylio gema rygbi, o mae yna sôn am Grand Slams, dyma be da ni'n neud. A mae o'n ennyn rhyw deimladau cryfion. A pan ydyn ni i weld o gwmpas yn yn byd, da chi'n meddwl pan mae pobl yn gwneud hyn? Wel, da ni'n ei wneud o achos mae'n rhywbeth cynhenid yno ni fel pobl. Ac mae o yn fodd y mae Duw trwy'r gair yn gweithio ar ei bobl trwy hatgoffa nhw o be ddigwyddodd yn eu hanes nhw. Dyna ydy'r Beibl i ni de. Da ni'n deud bod o'n air Duw, bod o'n air bywiol, ond mae o'n lyfr hanes, yn dydi? Yn croniclo i ni yr hyn mae Duw wedi wneud trwy gydol hanes mewn gwahanol ffyrdd. A rheswm pan bod y Beibl mor ganolog i'n ffydd ni ydy fel o'n i'n deud wrth y plant, mae o'n fodd i ni gael yn atgoffa dro ar ôl tro pwy ydy Duw go iawn. Sut mae Duw wedi gweithredu, ac felly mae o'n sylfaen i'n gobaith ni fel Cristnogion sut mae Duw yn mynd i fod yn gweithredu. Achos bod ni'n gweld y patryma yma, bod ni'n gweld natur cymeriad Duw. Ac felly, wrth i ni droi at benod ola Habacuc, dwi eisiau ni gadw hynny mewn co. A dyna fydd ym mhwynt cyntaf i ddeud y gwir. Bod yr hyn da ni'n ei weld ym mhenod 3 Habacuc yn ffordd lle mae Habacuc yn cofio ac yn cofio unwaith yn rhagor i fod yn ffynhonnell i'w ffydd o. Ond achos bod ni heb edrych ar Habacuc rhai wythnosa, dwi'n mynd i roi recap bach sydyn i chi, iawn? Jyst mwyn atgoffa chi. Felly, mae Habacuc yn proffwydo yn y cyfnod yma lle mae pobl Dduw, Jiwda, mae o'n broffwyd. Maen nhw dan fygythiad. Maen nhw dan fygythiad
oherwydd bod y Caldeaid yn mynd i ddod i ymosod arnyn nhw. Ac os da chi'n cofio, wrth i ni edrych ar ran gynharach y llyfr, da ni'n gweld bod Habacuc yn cwyno wrth Dduw a bod Duw yn ymateb. Habacuc yn cwyno i ddechrau yn dweud, arglwydd, mae yna drais, mae yna angyfiawnder ym mhob man ymhlith dy bobl, di hyn i'm yn iawn. A mae Duw yn atab yn dweud, dwi'n mynd i ymatab mewn barn wrth i'r Caldeaid ddod. Mae Habacuc yn cwyno eilwaith ac yn dweud, ond ti yn gyfiawn ac yn sanctaidd. Sut wyt ti'n gallu gweld yr hyn sydd yn digwydd efo'r dinistrio, y cam drin, y lladd? Sut wyt ti'n gallu gweld hyn yn digwydd a peidio gwneud dim byd amdano fo? Ac yn yr ail benod, da ni'n cael tamad hirach lle mae Duw yn dweud, mae yna wai yn dod, mae yna farn yn dod ar bob math o angyfiawnder, trais ac addoli duwiau eraill. Oherwydd dyna mae Duw wedi dweud o'r cychwyn cyntaf. Mae o'n Dduw sydd isio bod mewn perthynas a'i bobl, a pa mae bobl o yn gwiro i addoli mewn ffyrdd gwahanol, mae yna gost yn dod yn sgil hynny. Ac felly, da ni'n gweld y dynamic yma. Habacuc yn datgan, dyma beth sy'n digwydd, arglwydd gna rhywbeth. Duw yn atab, a wrth i'r broses yma fynd yn ei blaen, fel sy'n digwydd mewn unrhyw fath o ddeialog, da chi'n cael darlun cliriach o'r person da chi'n siarad hefo nhw, os da chi'n gwrando. Ac erbyn i ni ddod at y drydydd benod, da ni'n dod i'r crescendo yma. Mae yna uchafbwynt yn dod yn y drydydd benod. A mae'r ffurf o gyfathrebu yn newid chydig bach. Achos lle da ni wedi cael Habacuc yn cwyno, dyma beth sy'n digwydd arglwydd, a Duw yn atab, yn y drydydd benod, da ni'n troi i be mae cychwyn yr adnod 1, penod 3 ni ddeud, gweddi y proffwyd Habacuc. Neu fod yn fanwl gywir, mae'n weddi, ond mi fysach chi'n gallu deud bod ti'n salm. Achos mae'r ffurf mae wedi cael ei chofnodi yn debyg iawn iawn i ffurf salm. Os sylwch chi, gweddi'r proffwyd Habacuc ar Sigionoth. Mae'r holl esbonwyr Hebraeg yn dweud, da ni'n gwybod beth yw'r gair yna, ond yr unig le arall yn yr Hen Testament mae o'i gael ydy yn llyfr y Salma. Os da chi hefo y Beibl Cymraeg diwygiedig, reit ar wylod Habacuc 3, mewn italics mi welwch chi, i'r cyfarwyddwr gydag offerynnau llinynol. A trwy gydol penod 3, mi welwch chi'r gair sela, sydd i'w gweld eto yn y Salma. A mae arbenigwyr Hen Testament yn anghytuno be'n union mae sela yn ei feddwl. Mae rhai yn deud bod o'n rhyw fath o gyfarwyddyd i gael seibiant yng nghanol moliant. Stopiwch o'n tawelwch i feddwl be da chi newydd ganu. Mae yna rhai eraill yn deud na rhyw fath o gyfarwyddyd cerddorol ydi o. Chwaraewch y drums yn fwy uchel, neu dwi'n gwybod, dwi'n mynd ddigon o gerddor, strymiwch yn llai percussive, dwi'n gwybod. Ond maen nhw'n meddwl bod o'n gyfarwyddyd sydd yn ymwneud â sut mae moli yr arglwydd. Felly pan ydym ni'n dod at Habacuc penod 3, meddyliwch amdano fo fel Habacuc yn gweddio, ond fel Habacuc y salmydd yn cyflwyno y darlunia barddonol yma fel rhywbeth y mae pobl Dduw i'w defnyddio yn ei moliant i Dduw. A mae hynny'n mynd i fod yn help i ni. Achos dwi'n gwybod amdano chi, ond pan dwi wedi bod yn darllen Habacuc penod 3 drosodd a throsodd, dwi'n meddwl, be mae o'n drio ddeud yma? Ac oedd o yn gysur mawr i fi ddarllen esbonwyr yn deud bod y darn canol o Habacuc 3 yn anodd. Diolch. Mae o'n anodd achos beth sy'n digwydd ydy mae Habacuc wrth iddo fo gyflwyno y weddi neu'r salm yma, mae o yn gwneud hynny mewn terma sydd fel tasa fo yn cael gweledigaeth o Dduw yn dydy. Ac un peth dwi'n meddwl fasa'n gallu bod yn help i chi, os ewch chi adra a darllen Habacuc, darllenwch Habacuc 3 hefo Beibl Canllaw neu Study Bible. I weld gymaint o gyfeiriadau fydd yna at ddarna eraill o'r Hen Testament. Achos dyna mae o'n ei wneud. Mae o'n defnyddio adleisia o ddarna eraill o'r Hen Testament.
Darna bach sydd yn ddarlunia o'r môr coch. Y pla, y 10 pla yn dod. Duw yn amlygu hun ar Seinai, yr brwydra mae pobl Dduw wedi gael a chenhedloedd eraill. A mae hwnna'n mynd i fod yn help i ni ddallt be yn union sydd yn mynd ymlaen yn Habakkuk pennod 3. Ond mae hwnna jyst yn gyflwyniad bach i'n atgoffa ni. Wrth i ni neidio i mewn, na ni feddwl fel hyn. I ddechrau, mae'r rhan yma yn weddi neu'n salm lle mae Habakkuk yn cofio ac yn ailgofio. Felly o adnod 3 ymlaen, da ni'n cael y disgrifiadau yma o Dduw. Mae Duw yn gwneud hyn. Mae Duw i weld yn y ffordd yma. A nathon chi sylwi bod ni'n cael lot o'r terma neu'r enwa, enghraifft. Mae Duw yn dyfod o teman a'r sanctaidd o fynydd Paran. A da ni yng Nghymru yn 2024 yn mynd, lle? Da ni'n gwybod lle mae hynny. Darllenwch study Bible a mi wneith o roid y reference i chi o lle arall yn yr Hen Testament. Mae yna gyfeiriad at Dduw yn amlygu hun yn y ffyrdd yma. A beth sydd yn digwydd ydy trwy y cyfeiriadau yma, Deuteronomium, Barnwyr, Exodus, da ni'n cael y darlun o'r Duw sydd wedi gweithio yn hanes i bobl. Wedi dangos i hun fel y Duw sydd uwchlaw y greadigaeth. Y Duw sydd yn dod mewn i hanes i achub i bobl, yn gwaredu yr eneiniog i bobl o, yr un sydd yn dryllio y gelyn. Cofio, y salm nathon ni adrodd reit ar gychwyn y Gwasanaeth? Y salm sydd yn deud, cofiwch be nath Duw adag y môr coch, lle oedd pobl Dduw yn gwbl gaeth o dan law yr eithdiaid, ond mae'r arglwydd yn torri mewn i'r sefyllfa honno yn ei gwaredu nhw. A mae Habakkuk yn mynd trwy y broses yma mwyn helpu fo'i hun a helpu y bobl oedd o'i gwmpas o yr un pryd. Fysa yn clywed am y Caldeaid a'r Babiloniaid ac yn mynd, o na, beth sy'n mynd i ddigwydd i ni? Lle mae'r Duw ffyddlon cyfiawn sanctaidd yma, achos mae'n ymddangos fel bod ni'n mynd i gael yn dinistrio. Yn y weddi, yn y salm yma, mae'n deud, ond cofiwch pwy ydy'r Duw yna. Cofiwch, sawl pennod niferus sydd na o hanes Duw yn dangos pwy ydy o i'w bobl pa maen nhw yn ei hangen. A mae'r fath i ni yn dydy. Mae'r fath i ni y bore yma. Sut bynnag ydych chi'n teimlo ar hyn o bryd? Be bynnag ydy cyflwr eich perthynas chi a'r arglwydd, neu os oes yna amgylchiadau sy'n pwyso arnach chi, mae'r Beibl fel tasa fo'n gweiddi arnach chi, ond sbiwch beth sydd o'ch plaid chi yn Iesu Grist. Wel, mi nes i helpu yr Israeliaid yn yr Aifft, ond John y Mangor, na, dwi'n mynd i helpu fo. A Duw yn ffyddlon, dyna pam da ni eisiau pwyso ar y gair yma. A mae o'n batrwm sydd wedi cael ei ddangos trwy bobl yr arglwydd yn dydy. Meddyliwch enghraifft am yr esiampl o y brenin Dafydd, neu'n hytrach y bugail Dafydd. I gyd wedi clywed yr hanes yn dod am Dafydd yn mynd, fachgen ifanc, at faes y gad, a mae o'n gweld yr cawr yma yn bloeddio, pwy sydd yn mynd i allu dod yn agos at y frwydron ferbyn ni. A Dafydd bach sydd yn deud, na i gymryd Goliath ymlaen, na i fentro. Pam? Pam mae Dafydd yn gallu dangos y fath ffydd yng ngwyneb bygythiad erchyll y Philistiad? Goliath? Wel, mae'n deud wrthyn ni. Yn fwy penodol, mae o'n deud wrth Saul y brenin, ydy. 1 Samuel 17. Dafydd yn siarad efo Saul gan ddeud, mae dy was wedi lladd llewod ac eirth, a dim ond fel un ohonyn hwy y bydd y Philistiaid dienwededig hwn, am iddo herio byddin y Duw byw. Ac ychwanegodd Dafydd, bydd yr arglwydd am gwaredodd i o afael y llew a'r arth yn sicr o'm hachub o afael y Philistiad hwn hefyd. Wel, be mae'n neud? Mae Duw wedi bod hefo fi mewn sefyllfaoedd sgeri.
y Duw yna sy'n mynd i'n helpu fi yn erbyn y boi sgeri yma? Be amdano ni? Be ydy'r elfenna yna o waith Duw sy'n mynd i fod yn gysur i chi a fi bore yma? Naturiol, fel o'n i'n deud wrth y plant, mae croes Calfaria yn gorfod bod yn ganolog yn dydi. Pan mae euogrwydd yn pwyso arna ni. Pan mae yna rhywbeth da ni wedi ddeud neu wneud, a da ni'n meddwl, dylswn ni'n wedi gwneud hynna. Dwi wedi brifo rhywun. Dwi wedi siomi rhywun. A mae o jyst yn gysgod dros da ni. Mae croes Calfaria yn disgleirio ac yn deud, o, mae yna faddeuant i chdi. Mae'r euogrwydd yna ti'n deimlo, mae Crist wedi gymryd arno fo'i hun. Dydy Duw ddim yn dal y peth yna yn derbyn di os wyt ti yng Nghrist. Ella na ryw sefyllfa arbennig ydy hi. Rhywbeth yn y gwaith, rhywbeth efo teulu, salwch, mae yna gymaint o bethau yn gallu dod i'n rhannu. Be da chi angen bod yn cofio amdano fo bore yma? All fod yn helpu chi. I chi allu moli Duw, ella bod chi ddim yn teimlo fel gwneud hynny, ella bod chi ddim yn gorlifo a lawenydd achos y sefyllfa, ond mae cofio pwy ydy Duw yn mynd i fod yn eich annog chi ac yn cychwyn eich helpu chi i weld, o na, mae'r Duw yna yn gallu ynghynnal anerthu fi achos felly mae o wedi gaddo yn y gair. Neu fel Dafydd, ella nid be mae Duw wedi wneud yn y gair neu trwy Iesu Grist, be mae o wedi wneud yn eich bywyd chi yn y gorffennol. Os na adag yn eich bywyd chi lle nathoch chi deimlo melystra y berthynas yna hefo Iesu Grist, ac oedd o mor sbesial i chi, a ydych chi'n meddwl, wel do, mi nath hynny ddigwydd, ac mi oedd o'n hyfryd, wel, atgoffwch eich hun o hynny. Achos mae'r un sydd wedi cychwyn gwaith da yna chi yn mynd i orffan o'n dydy, dyna mae'r gair yn ei ddeud wrthyn ni. Felly cofiwch, ail gofiwch, ac be am i ni fod yn barod i atgoffa'n hunin hefyd, wrth i ni fod yn bugeilio yn gilydd fel praidd Duw, be da ni'n neud ydy, da ni isio atgoffa yn hunin o ddaioni Duw o fawredd yr arglwydd. Ac mae'n mawl cynulleid fawl ni fod i wneud hynny'n dydy. Dyna pam da ni isio canu, o'n i'n pwyntio fanna fel bod yr emyn i fyny, dyna pam da ni isio canu emyna sydd yn mynd i'n atgoffa ni o ryw adnod neu ryw hanes yn y Beibl. Yn hatgoffa ni bod y Duw rhyfeddol, tragwyddol yma hefyd yn Dduw personol, cariadus sydd ar waith yn bywyd ni. Ac felly, da ni isio ein emyna ni fod yn gyfuniad yn dydan o wirionedd o pwy ydy Duw, ond hefyd y gwirionedd personol yna o sut mae Duw trwy Iesu Grist ac yng ngrym i Ysbryd Glân yn gweithio yn bywyda ni, yn helpu ni ac yn delio â'n anghenion real ni heddiw. Felly, gweddi neu salm sy'n cofio ac yn ail gofio. Yn ail, gweddi sydd yn gofyn am help rwan. Dwi wedi newid y drefn yn yr ystyr lle maen nhw'n dod yn Habakkuk 3, ond be mae Habakkuk yn ei wneud, reit ar gychwyn y salm neu'r weddi yma, ydy gofyn rhywbeth eitha ymarferol. O arglwydd, adnod 2, o arglwydd clywais y sôn amdanat, a gwelais dy waith, o arglwydd adnewydda ef yng nghanol y blynyddoedd. Adnewydda ef yng nghanol y blynyddoedd, datguddia ef yng nghanol y blynyddoedd, ac yn dylid cofia drigaredd. Yndan, da ni isio cael yn atgoffa pwy ydy Duw, be mae wedi wneud yn Iesu Grist, ond mae wedi effeithio heddiw, rwan, be da ni'n wynebu rwan, achos mae'n ffydd ni yn berthynas fywiol hefo'r Duw byw. Mae'n mawl ni i fod yn fawl di-ffiant go iawn o'n calonna ni. Nid yn ymarferiad o dyma beth da ni'n neud ar ddysil o yna ni ganu'r gan yma, mae o fod yn cyffwrdd a'n calon ni. A wedyn mae o fod i effeithio yr wythnos yr ydyn ni yn ei byw. Mae'n reswm pan bod y gwleidyddion i gyd isio mynd i ddathliadau D-Day a cael ei gweld yna, achos mae o'n deud rhywbeth am pwy ydyn nhw. Ac yn enwedig yn cyfnod ni, mae o'n deud rhywbeth o ran ydy pobl sydd yn mynd i bleidleisio yn trystio rwy'n neu ddim. Mae be da ni'n feddwl o Dduw i fod i effeithio ar ydyn ni'n ei drystio fo yn y rwan hyn.
yn yr poen, yn y galar, yn yr ofn, be bynnag sydd yn pwyso arna ni ar hyn o bryd. Sut mae'n bywyd gweddi ni? Dwch ni fod yn onast hefo'n hunin ac hefo'n gilydd. Ydyn ni yn gweddio am y pethau sydd yn pwyso arna ni? Ac ydyn ni'n caniatáu pwy ydy Duw a'r hyn da ni'n cael yn atgoffa o Iesu Grist liwio yn gweddia ni? Mi ddylsa ni. Ac mi ddylsa ni sicrhau bod yna gysylltiad rhwng yn darllen Beibl ni a'n gweddia ni, achos mae'n mynd i gyfoethogi yn bywyd defosiynol ni. Mae'n mynd i gyfoethogi yn perthynas ni a'r arglwydd. Mae Habakkuk yn dweud, arglwydd adnewydda, dangos fwy amdana ti dy hun, ac yna mae'n dweud, yn dy lyd cofia drigaredd. A mae'r cymal bach yna yn un hyfryd i ni fod yn ei weddio hefyd. Mae Duw yn mynd i ddelio â phechod, mae o'n gyfiawn fel da ni wedi weld yn Habakkuk yn barod. Ond mae o'n llawn gras a thrigaredd hefyd. A dyna ydy'r cysur i ni pan ydyn ni yn dod ac yn cyffesu i Dduw yn pechod fel y dylia ni. Dyna ydy'r cysur i ni pan ydyn ni yn cael yn pwyso gan euogrwydd. Mae yna drigaredd, mae yna faddeuant yn yr un Duw ac sydd yn gyfiawn. A mae'r gair trigaredd yn un sydd yn codi yn gyson yn yr Hen Testament, dydy. A dwi'n mynd i roi adnod i fyny sydd yn esiampl bach i chi o sut da ni'n meddwl am drigaredd Duw. Os gan i'r adnod nesaf, diolch. Mewn llyfr arall yn un o'r proffwydi, Meica yn datgan fel hyn. Pwy sydd Dduw fel ti, yn maddau camwedd ac yn mynd heibio i drosedd gweddill ei etifeddiaeth. Nid yw'n dal ei ddig am byth, ond ymhyfryda mewn trigaredd. Bydd yn tosturio wrthym eto ac yn golchi ein camweddau ac yn taflu ein holl bechodau i eigion y môr. Pan mae Duw yn trigarhau, mae o'n gweld yn cyflwr triennus ni. Mae o'n gweld y llanas da ni wedi wneud o'n bywyd da ni'n hunin. Mae o'n gwybod nad ydyn ni'n heiddi dim o'i ddaioni fo, ond mae o'n trigarhau wrthyn ni. A mae'r trigaredd yma yn rhywbeth mae o wrth i fodd yn ei ddangos. Hynny di, mae'n gyfle iddo fo fod yn ffyddlon, fod yn dda. A da ni'n gweld esiampl yn yr adnod yma yn dydan trwy fadda, trwy garu pan y bysa fo'n gwbl briodol iddo fo gosbi. Bydd yn tosturio wrthym eto ac yn golchi ein camweddau ac yn taflu ein holl bechodau i eigion y môr. A chi ddarlun bendigedig o drigaredd Duw. Mae'n mynd i ddelio fo. Mae'n mynd i symud o'r neilltu. Ydyn ni'n gweddio am brofi mwy o drigaredd Duw. Ac ydyn ni'n trysori y Duw yma sydd yn ei lyd yn cofio trigaredd. Mae yna ddyfyniad dwi'n mynd i rannu efo chi wan. Ac mae o yn un o'r dyfyniadau, dwi'n i'm amdana chi, sut ydych chi pan ydych chi'n darllen, a pa mor dda ydych chi am gofio pethau, lle bod yna reina chi yn talninellu, a chybod, ac yn... Dwi ddim yn ofnadwy o dda am wneud hynny, ond mae yna rei dyfyniadau dwi'n gallu cofio yn union lle o'n i pan nes i ddarllen hwn. A mae hwn yn un o'r achlysuron. O'n i'n darllen llyfr Dane Ortland, Gentle and Lowly. Ac o'n i yn tŷ mam a dad yn y babell yn campio yn un o'r lockdowns pan nathon ni fentro mewn babell i'r ar mam a dad. A dwi'n cofio darllen y cymal yma. A chybod pan ddech chi'n meddwl, waw, dwi erioed di meddwl hynny o'r blaen. Ond be mae y dyfyniad yma'n ei wneud ydy sôn am Effesiaid 2 adnod 4, lle mae Paul yn disgrifio Duw fel un sydd yn gyfoethog mewn trigaredd. Iawn? Dyma be mae Dane Ortland yn dweud yn y dyfyniad. Nowhere else in the Bible is God described as rich in anything. The only thing he is called rich in is mercy, trigaredd. What does this mean? It means that God is something other than what we naturally believe him to be. Meddylwch am hynny. Da ni'n meddwl bod Duw ella mynd i fod yn flin efo ni neu'n siomedig efo ni achos felly fysa ni hefo'n gilydd, ond mae Duw yn gyfoethog mewn trigaredd yn fwy na beth da ni'n feddwl. It means
The Christian life is a lifelong shedding of tepid thoughts of the goodness of God. Ydych chi'n ffeindio chi'n fel y? Chi'n meddwl am Dduw, a mae beth ydych chi'n feddwl amdano fo? Ie, mae'n gynnas nag yn oer, mae'n just... Mae'n waith, mae'n frwydr ysbrydol i ni gael gwarad o'r meddyliau llugoer yna mwyn sylweddoli pwy ydy Duw yn nghyfoeth i drigaredd. In his justice, God is exacting. Mae o'n fanwl, mae o i'r dim yn gywir yn ei farn. Ond yn ei drigaredd, in his mercy, God is overflowing. Meddyliwch am hynny. Dyna mae Habakkuk yn neud. Mae pethau'n ddu arno fo ac ar bobl Dduw, o mae o'n gweld digon o Dduw i ddeud, ti'n Dduw trigarog, ti'n ffyddlon, neu di gadw at dair. Dwi'm yn gwybod sut yn union, ond bod chdi'n gorfod barnu, bydd yn trigarog. Dangos y trigaredd yma i mi, please. Ac yn ola, a dyma lle da ni'n dod at yr uchafbwynt, y salm neu'r weddi, o adnod 16 ymlaen, a mae o'n cychwyn disgrifio wrth iddo fo feddwl am y Duw syfrdanol yma, lle mae'r greadigaeth yn ysgwyd, wrth iddo fo sylweddoli na dyma di'r un mae o'n cyfeirio i salm neu weddi ato fo, mae o'i hun yn cychwyn ymatab yn gorfforol, ac yna, reit ar y diwedd, da ni'n cael y datganiad bendigedig yma o ffydd Habakkuk. Nad yw'r ffigysbren yn blodeuo, nad yw'r gwynwydd yn dwyn ffrwyth, i'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd ddarfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidau, eto llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen haf yn niw fy iachawdwriaeth. Yr arglwydd Dduw yw fy nerth. Gwnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio uchelfannau. Chi'n gweld be mae o'n disgrifio? Ella bod y gelyn yn mynd i ddod a dinistrio cnwd pawb. Ella bod pob peth da ni'n dibynnu arno fo i fwynhau bendithio'n Duw yn mynd i gael ei cipio oddi wrtha ni dim livestock, dim cnwd, dim byd, dim pres. Be sy'n mynd i ddigwydd? Hyd yn oed yn y sefyllfa enbydus yna, mae Habakkuk yn dweud, achos bod o di cofio a chofio, achos bod o di gofyn am help rwan, ond mi fydda i yn gallu llawenychu, yn profi llawenydd yn gallu moli yr arglwydd sydd yn Dduw fy iachawdwriaeth. Yr un sy'n mynd i ddangos yn glir i mi bod na ddiogelwch i mi ynddo fo. Gai bwyso y rhan yma o'r gair anach chi bore yma. Yn enwedig os ydych chi wedi dod yma yn stryglo a ydych chi yn ofni beth sy'n mynd i ddod wsos yma neu'r misoedd nesaf yma. Rheina chi ella efo arholiadau a mae'n pwyso na chi, neu ella bod chi wedi cael arholiad a ydych chi'n meddwl bod chi wedi gwneud smonach ono fo. Os ydych chi wedi rhoi eich hun i'r arglwydd Iesu Grist, yna ddiogelwch tragwyddol i chi. A mi fysa chi'n gallu aralleirio Habakkuk a dweud, bod fi wedi gwneud mes o'r interview yna, bod yn ffrindiau yn gwneud hwyl am ymhenni, bod yr arholiad tyngedfennol yna wedi mynd yn ofnadwy, hynny i gyd, mi allai gael llawenydd yn y Duw sydd yn iachawdwriaeth i fi, sydd wedi fachu fi. A dwi'n gwybod sut mae wedi gwneud o, achos dwi wedi clywed a wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr arglwydd Dduw yw fy nerth. Sylwch, dydy Habakkuk ddim yn deud, dwi'n iawn achos mae Duw wedi rhoi stwff i fi. Mae o'n deud, fyddai'n iawn am byth achos dwi wedi cael Duw i hun. Fod yn nerth i mi. A dyna di'r efengil ynde. Nid Duw yn rhoi stwff i ni, Duw yn rhoi i fab i hun i fod yn waredwr, yn gyfaill, yn athro, yn bob peth i ni. Ac os di Crist gyda ni, mi allwn ni wynebu yr sefyllfaoedd mwyaf brawychus. Mi fydd o'n rhoi nerth i ni, achos dyna mae wedi addo i wneud. Fydd yn gwneud i ni deimlo bod ni fel ewig yr anifal yma sy'n gallu mynd lle bynnag mae o angen mynd yn heini pam, achos bod Duw yn darparu, yn arfogi, yn cryfhau.
Dydy amgylchiadau Habacuc ddim wedi newid. A mae hanes yn dysgu ni y daeth na, bygythiad nath ddinistrio Jerusalem, mi gafon nhw'u concro, mi gafon nhw'u caeth gludo. Mae hanes Israel yn llond o benodau tywyll iawn. I amgylchiadau Habacuc ddim yn newid, ond mae Habacuc wedi newid. Mae wedi newid trwy ymwneud o hefo'r arglwydd, trwy'r olwg mae o'n gael ar Dduw, a trwy'r moliant mae o'n ei gyflwyno i'r arglwydd. Mae'r un peth yn gallu bod yn wir i chi a finna. Dim ots pa mor gyfyng ydy'r sefyllfa da ni'n wynebu, mae'r arglwydd ar waith. Ac mae o ar waith i'n sancteiddio ni fel bod ni'n debycach i Iesu Grist, ond bod yn ffydd ni yn cael ei gyfoethogi hyd yn oed pan da ni'n teimlo bod ni ar yn glyniau. Achos fel ac yr oedd Habacuc yn gallu deud, tasa'r pethau mae gyd yn mynd o'i le, mae gennau Dduw fe iachawdwriaeth, trwy'r Testament Newydd, da ni'n gweld chydig bach mwy o ddarna'r jigsaw yn dydan. A da ni'n gallu deud, hyd yn oed os di marwolaeth yn elyn i ni, mae gennym ni air sydd yn deud, yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Yr wydd yn gwbl sicr na all na cangau na ceinios, na cangylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusterau nac uchelderau, na dim arall a grewyd, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Dwi'n gwybod bod Habacuc wedi bod yn slog, a mae yna rei darna o air Duw felly. Yn gofynnwch i'r arglwydd am ei gymorth o, i gymhwyso y gwirioneddau yma i chi eich hun, ac i chi allu rhannu nhw ag eraill, mwyn gallu deud fel yn y gân, diogelwyf gyda thi, mwyn i enw. Amen. A da ni am ganu i orffan un o emynau Pantycelyn, sydd yn sôn am sut ydym ni'n gallu gweddio ac ymddiried yn pwy ydy Iesu Grist drosom ni, i roed y diogelwch yna i ni. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd yn ef, ac mewn cyfyngder fennau tred yn union at o ef. Nid oes cyfaill mewn un man cyffelu bydd o'n bod, pe baim yn chwilio'r ddeiar faith a holl derfynau'r prod. A'r pennill ola, sôn am yr arglwydd Iesu, mae ei ffyddlondeb fel y môr, sa ddim diwadd iddo fo, heb fesur a heb drai, a'i drigareddau hyfryd sy'n dragywydd yn parhau. Diolch.
nad yw'r ffigysbren yn blodeuo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwy'n ffrwyth, i'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd ddarfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beudau. Eto, llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen haf yn niw fe iachawdwriaeth. Amen.